aqyawf de. Nar mawrkawr nar aqduimaf mawrkawr dovlef le laer ngeur nar, teu nyiq khmq maqjav maqghae nya, mawr sanrkhof nae lawr. Aqduimaf 12 ghaq taef nymr nae maqgeuf nya. Arjeq maqja nae, khoermirnae 13 ghaq ghaq bi smr nga. 13 ghaq maqsmr nar 21 ghaq. Haiqlawr ngir ghawr maqtsaq ler-a lawr. Mirkhanq ghawr sheuqcaev nae, nawmaf aqkaq yur janr-eu laer lar nae nymr, ngaqnyir baqtser nae aer jeq ngar jir-euq dawqtsuif maqpuir naeq nya shaqlar shaw ngaq jir lawr. Mirnae ngae nya nar 13 ghaq, 11 ghaq laer maqpar pyeuf-eu nya mae nymr 15 laf par yurdov nar maqmuiq la lawr. Khoermirnae bi lanqlar nar muiqdzaeq nga. Uqshoe zaq-aer cirtuq aernar, nishawr paeq aqkar naeq ya khof tser lanq ma, teu jir ni maqtser lanq nya oeq khof laer taq mir-a lawr. Arjeq aqduimaf khaqma jav nae khaqzaq laer ir ir arjeq lavlanq nya mae ngir, khaqma teugar bae tiq ghaq par tser anrlar laer jir maqtser anrlar nya mir-aer, ghaenya nar iqnan nae nae bi tser byan mawf nya ngaq 13 ghaq lawr. Nar mir-aer, dzeurlaf nga dae nar, ngaq zaq-aer cirtuq nar lawr-eq dawrcoe ja ma. Aqyawf ceuq-eu maqngeur, heu nar aqmar dawq ngaeq le. Nuima jir tiq yar jawr pir nae aqkaq-eu gar aqkaq-anr gaq-eu mir-aer lawr yawq lawr mrcaw sharcaw bafcaw pircaw, aqyawf taef-aer nmr maqngeur arniq zaq-aer tiq ghaq. Pyurshuir khawf ni nmr caevni cawba mae yawq, lanqdaeq cawba mae. Nuima paw lanqdaeq pi mae. Nar dawr-aer tsawrhaq maqbi nuir larni ngar aqjeq nuir-eu haw. Ngar lawr, mirnae gar aqjeq tersar kawqdur baqba gurgur jawr taef ngar tiqjeq jir ghaq maqbif nya-euq. Ghaq bif nya deuq nuima pir nuima keuv deuq maqbi nuir lar nga teu. Ngeur nya laq? Nar mir-aer, 13 ghaq ma meuq paw smr ghaq lar nar pawv laer tsaqlar nga. Lawr-eq, nar tiq ghaq nar aqduimaf-euq khaqma deuq mr khaer shar khaer kuirlaf bi lur-eu dawqkhmq dawqmaer yawpyar. Lawr-eq, arbof bof nya-eu teughaq nar aqkaq sanqbof maqsiq nya nar maqgeuf nya. Aqjeq mirnae aqkaq gar mr mir-aer, lawr laq? Nar dawqkhmq dawqmaer yawpyar, aqgeu aqgar ir khaer nar ir la ir nya lar nya-eu khoerghaq ghaq geuf-a. Aqsur ghaq geuf-awq ni, aqdui maernmr gar ngaq meuq-aer nae lavtser dov mae. Lawr, nar ngar aqduimaf heu nyiq hmq maqjav nga de nar, gar mr davlef-eu shaqlar. Lawr laq? Nar mir-aer soe ngaq zaq-oer, maqyaer maryaer zaq-oer dae dae kar maqngeur ngaq zaq-oer ngaeq mawf nya jer. Lawr mir-aer ngaq zaq-oer tiqpov bi ngaeq-a mawr de. Maqdar siq lar maqngaeq siq ghawrmar tiqdawq ngaeq lanq ya. Khoerjeq nar uqshoe bae tar aqmini tiqkhanq terkhanq aqyuif aqtsu tserdav laf-eu maqngeur nae dawqdawq dzawr mr-eu tserdav laf laer aer gar yawmyaq ngaeq lar-aq lawr. Aqduimaf heu uqshoe aqduimaf-euq nada-euq ghanrtsuif janr-eu gar gar baenae arciv civ yawqha-eu yawqha-eu garma-anr yawqha ciqtaeq taq gar arciv dur mae laer khoerlof pan nmr ghaq maqngeur laf laer khoer nae kharja lof-aer nymr khoerlof pan nmr ghaq maqngeur laf laer tiqpov-aer lawq. Tiqpov yaq ngar-euq bawqdzaq mawf nya lawr. Jeq lawr bawqdzaq mawf nae laer nae par nya nar ni sanrpaeq aqduimaf khoerjeq nga-eu aqduimaf-euq khoerjeq lawr, aqduimaf-anr kharbae tiq pyar lar gar dur nga lawq. Haiq lof-aer uqshoe nar tiqmuiq-anr tiqkhanq-anr nga de laer ngeur nar tiq ghaq-anr nae smr ghaq laer tser ghaq laer aer ma lawr. Aernar dawqtawv dawq-eu nar ghoeq ghaq-anr nae 13 ghaq laer aer-eu teu yawqha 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 garma yawq mr tsoeq gar dur maqngeur nya laf lawr. Khoermirnae heulof maqpar nmr aqjox maqsiq laer tiq hmq de. Nymr ngar heulof geuf-aer maqngeur ni yawqha nar lawr bawq laf mirnae ngaq nae lawr bof taq le. Aqmini nada-euq khaqma tiq le-euq ghoeq ghaq bibyan laer lawr. Tiqkhanq-anr tiq le-euq tiq ghaq tser dov laf laer, dawqkhof kaq-anr tiqpov tser shiq ma laer, heulof bof mir-eu shiq ir par daef nga laq. Aqmini smrmuiq pov heunar uqshoe aqduimaf aer-eu tiq nymr coer tiq ghaq dawq har tiqjeq lar-awr nae ardzaeq maqdzaeq khoerjeq gar armyav-awr tiqjeq nga aqduimaf lawr. Maqngeur nya laq. Heulof bof mir shar dzaeq maqngeur nya laq arciv. Aqmini tiqkhanq-anr dov le tiq le tiq ghaq bi lar. Aerni khoertav par nar armyav ghaq naeq nar maqdov dzae aqduimaf lawr. Aernar dzar tiq nar aqduimaf-euq gar binae-euq khaqma-eu bawq keuvler khaqma geufler-eu bawq nar tiq le dawqtawv nawq nar tiq le buq ghaq laer lawr. Aernar taf tiq ler nar maqdov dzae ni. Aqjeq mirnae nar tiqkhanq-anr binae ngaq tser lawq nar khoer-awr tiq ler nawq-anr binae maqdov dzae nya nga aqduimaf. Heulof bof par nar shar dzaeq maqngeur nya laf laer tiq hmq yawqha nar lawq lawr. Khoer mirnae yawqha ghaq aerlar-eu mirnae khoerlof nar maqtsaq maqngeur nya laf laer tiqpov. Gar bof gar aqduimaf-eu bof par nar ghaq maqngeur nya laf laer tiqpov-aer mawf tiqdawq nar mawf nya ni. Aqjox mirnae nawmaf heudawq-a. Saqmya lafkhoer tiqpov tae mawf-awr. Aer-eu par-a le. Yawqha nar noeqmawf ma de. Tser naeqlaf-eu ngar jir lanq mir-a. Aer-awq ni ngaq-euq garkawv jir nawmaf lafkhoer maqlar nya mirnae lawq. Teumirnae ngar ghaenya-euq lawr nar, ardov mirnyoq-awr-eu ngaq ardov cirjoe-euq yurdanq nar ghawqnya. Ghaenya-euq taf nar smr ghaq maqtser maqghae nya laer nar-awq ni, ngaq-anr nga laer nar, ngaqli sheuq-eu le nga lawq. Nar aqdui tsawrkhav deuq tsawrmawf deuq taef mr nar zaq teu bymr lar maqbaw nga. Nar teumirnae ngaq ardov mirnyoq-awr ngaq ardov cirjoe maqnae ngaqli jir bisheuq ghanr mawf nya. Nar teumirnae ngaqli bae aqjeq par mr-awq ni ngar jir ni noeq dur bif nya lof-aer nawmaf aqjox le nga laer lawq. Ngaqli jir hawgeuf nya nga laer lawq. Ghaenya-euq taf nar, juq jeq nan khar tser-euq jeq-aer, nyiq ghaq teu ngamaf aqma mirkhanq nar nyiq ghaq taef keuv mawf nya. Arnar aqjeq-awq ni aqcawq meuq jir smr ghaq tser-euq mirnae ngamaf aqma mirkhanq jir smr ghaq bidov lar ma laer nar, ngaqli bigeuf mawf nya ngaq nar lawr. Aqyawf lafbuiq tsawrmyanr nga nar armiq laer kurtaq le. Arnar ngaq pawnae lavsaef saef nae myanrtaq ngaq nar, ngar tuiqtse mirnae ngaqli nar tseqyo laer teulof myanrnaeq taq le. Nar-eu mirnae, ardov mirnyoq tiqpov aqjox noeq nya laer tiqpov-aer naeq-a. Saqler, aqjeq mirnae nar, aqda-euq danzar khawf ngeur laer nar, arkhof arlaw jir-euq keuvlar laer nar, lafbuiq-euq dawq jir arbof jir siqnya laer, ngaeqtsaf mrtsaf mrtawf shartawf-eu teu bym mae. Arlawr lawr-aer nar, aqdui jir-euq mawqlar-eu mir-aer dawq, zaqguq teu caw tae lar-eu tsaq dzaeq taef-a. Khoermirnae-euq, aqli tser-o, aqli tser-awr, ma-euq oerjeq danzar teupaw nae tiq ghaq guiqlanq lar. Aqli tser-o tiqpov-aer bimawr-a lawr yaq navluf. Awqkar aqzaqma aqzaqma zaqma awqkar ngaeq-ir. Aqli tser-o tiqpov lar-awq, aqli tser-o. Tser-o mae. Aqyawf nar sarkar aqma sheuqtaq-a. Armar nae sarkar aqma sheuqtaq-a. Sarkar aqma laer jeq bua-aq, lafbuiq ma laq. Aqghoe deuq aqnmr deuq, aqyuif aqtsu deuq-awr, iqnan tov mawrmq pawnae tov tser naeqlaf-eu, aq-eu tov bafdar laf ngaq-eu navbae tmq jir ni jir, guiqlanq ma-awr navtaq ngamaf yaq davlar gharduq ngamaf khar ghaenya lor, heu paw aqgeu paw arnyir khar cawba nya lor, ghaq khar bif nya lor, jir ni ngamaf mr davlar yaq jir ni hawhaw nae maqngeur paw maqtsaq-awr ni, ghovlaeq paw maqngeur ni, aqjox can nya nga laer ngaqda ma, aqyawfmaf aqjox can mq nga laer tsawr-ir duq aqghoe, aqghoe deuq tsawrmawq deuq aqmur deuq jir ni tov iqnan kharngeur-aq dawqtawv tov bawqdzaq-anr nae tov jir ni ghawqmya jir ni ngamawr mya-awr, mya jir ngamaf jir gha dzawba mya. Aqkaq dawq jir ni yawgar maqngaeq sheu nya, lafbuiq-eu saqbof daer dzaw taq mir-aer, aqzmq-anr le.